I miluts. I miluts mi plasin tant. Si cjatino ca tal bosc? No pensi. Cemût no? Jo 'nd ai vidûts plui in jù. No pensi propit. Ma chel là vie. Dî po, us plasie se cualchidun us mangje la cjase? Une cjase particolâr. Ruie, ma ti plasial vivi intun miluç? Ben, imagjine di vê une cjase profumade e dolçonone, e che tu puedis ancje mangjâle. Alc e je, ma cemût fasistu cuant che al cole? No son fastidis, o soi usade, mi trasferìs ogni an. Al è puartâ vie dutis lis scarpis ogni volte che e je une imprese. Ah.